ពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយហេតុនេះបានជានៅក្នុងការសម្ដែងធម៌ទេសនាគេលើកឡើងថាជាកម្មវិធីពិសេសសម្រាប់ក្នុងកម្មវិធីបុណ្យបើបុណ្យមិនមានធម្មទេសនាទេវាដូចជាអភ័ព្វដូចជាក្រលំបាកណាស់បានជាការសម្ដែងធម៌ទេសនាភាសាវិសេស ហេតុនេះហើយបានអានិសង្សទាំងអ្នកស្ដាប់បានអានិសង្សទាំងអ្នកសម្ដែងក៏ប៉ុន្តែបានអានិសង្សតតែស្ដាប់ដោយគោរពកាលពីជំនាន់ពុទ្ធកាលសម័យកាលមួយនោះព្រះអង្គគង់សម្ដែងធម៌នឹងក្នុងវត្តជាតពុនរួចអ្នកស្ដាប់ធម៌ទាំងអស់នឹងមានកិរិយាផ្សេងផ្សេងគ្នាអ្នកខ្លះស្ដាប់ធម៌ព្រះអង្គបែកស្លឹកឈើលេងបដាអ្នកខ្លះស្ដាប់ធម៌ព្រះអង្គយកដៃគូកវិះដី អ្នកខ្លះស្ដាប់ធម៌ព្រះអង្គដេកផ្កាផ្ងាប្រែប្រួលចឹងទៅរួចអ្នកខ្លះជជែកគ្នាមើលមេឃមើលផ្កាយចឹងទៅអញ្ចឹងហើយព្រះអានន្ទនៅអង្គុយពីក្រោយខ្នងកាន់ផ្លិតបកប្រគេនព្រះអង្គឆ្ងល់ណាស់មិនក៏អ្នកស្ដាប់ធម៌ទាំងអស់នឹងមានកិរិយាផ្សេងផ្សេងគ្នាយ៉ាងនោះក៏បានលើកជាសំណួរទូសួរដល់ព្រះដ៏មានពុទ្ធិមកបិទព្រះអង្គដោយចម្រើនហូចុះព្រះអង្គខំសម្ដែងធម៌នឹងខ្វែខ្វែដូចជាមហាមេឃកាលបងអនៅ
ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនឹងព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងថាអានន្តហើយអ្នកស្ដាប់ធម៌ក្នុងការនេះសម្ដីរបស់តថាគតនឹងមិនអាចរត់ចូលគ្រប់តិចរបស់អ្នកស្ដាប់ធម៌ទាំងអស់នឹងបានទេសម្លេងធម៌របស់តថាគតរត់ចូលទៅតិចណាស់ស្ដាប់ដោយគោរពតែប៉ុណ្ណោះ ពីព្រោះកិច្ចការនៅក្នុងវិន័យបានណាស្ដាប់ធម៌មិនដោយគោរពមានការធ្វើនៅកັບបកិរិយាផ្សេងផ្សេងឬក៏អ្នកខ្លះពាក់មួកអ្នកខ្លះទទួលឆាប់ជាដើមរួចលោកខំសំដែងឲ្យអ្នកនោះស្ដាប់ត្រូវទោសត្រូវអាបត្តិទាំងលោកទៀតហេតុដូច្នោះលោកតាំងចិត្តបងវាយថាសំដែងដល់តែនានាគេអ្នកស្ដាប់តែប៉ុណ្ណោះបើនានាមិនស្ដាប់នឹងក៏ប្រធាននឹងអាចរត់ចូលទៅបានឡើយព្រះអង្គសំដែងជាភាសាបាលីទៅញោមក៏ប៉ុន្តែបើនានាមានចិត្តចង់ស្ដា
ដែលស្ដាប់ធរនឹងដៃបេះស្លឹកឈើលេងបដាលរហូតនឹងអាយពីជាតិមុនធ្លាប់កើតជាសត្វស្វាពីព្រោះស្វាវាចិត្តលពុះដៃទៅក្នុងព្រៃនៅលើដើមឈើវាចិត្តលូតទៅខាងនេះលូតទៅខាងនោះបេះស្លឹកឈើនឹងវាមិនចេះជាប់មិនចេះហើយរួចគ្នានឹងធ្លាប់កើតជាសត្វស្វាមិនទាន់អស់ជាតិពីស្វាបានមកកើតជាមនុស្សហើយមកស្ដាប់ធរក្នុងទីនេះបែរទៅជាចិត្តតែបេះចិត្តតែបោកស្លឹកឈើយ៉ាងដូច្នោះ ហើយបាសក់មួយទៀតដែលស្ដាប់ធေါ်បដានឹងយកដៃគូកវេះកវាងពេញតែដីជុំវិញខ្លួនបដានឹងមកពេលនឹងឯងជាតិនឹងធ្លាប់កើតជាសត្វចិនលេនហើយសត្វចិនលេននឹងវានៅក្នុងដីវាចេះទៅរុកខ្វែលចុះខ្វែលឡើងក្នុងដីនឹងវាមិនចេះឈប់យ៉ាងណាគ្នាមិនតាន់អស់ជាតិស្នាមគំនោះពីសត្វចិនលេនហ្នឹងបានមកកើតជាមនុស្សទៅស្ដាប់ធေါ်ទៅវាចេះតែយកដៃគូកវេះកវោពេញតែដីទាំងអស់ហ្នឹង អបាសក់មួយទៀតដែលស្ដាប់ធေါ်ហើយគិតទៅពីដេកនៅនីលត្រីចុះត្រីឡើងនឹងណានឹងឯងធ្លាប់កើតជាពស់ថ្លាន់ពីព្រោះពស់ថ្លាន់កាលណាគ្នាមិនចេះឈរមិនចេះអង្គុយចេះតែពីដេកលោតដើរក៏ដេកអង្គុយក៏ដេកអាពេលដេកក៏ដេកពេលស៊ីក៏ដេកពេលដើរក៏វាដេកអាពេលស៊ីក៏វាដេកអាពេលអង្គុយក៏វាដេកអាពេលឈរក៏វាដេកពេលដេកក៏ដេកគឺពស់ថ្លាន់ ហើយគ្នាមិនតាន់អស់ជាតិពីពស់ថ្លាន់នឹងហើយបានចំណាត់ស្ដាប់ធေါ်ប្រអងនឹងដេកលក់ក្នុងការនេះទៀតក៏ប៉ុន្តែយើងអនុគ្រោះចំពោះលោកចាស់ប្រទេសចាលោកយាយលោកតាដែលមានអាពាធជឿជាកេះជឿជាកុងជឿខ្នងជឿឆ្អឹងជឿឆ្អែកមិនអាចអង្គុយបានយូរអាចប្រែអាចប្រួលអាចសម្រួលអិរិយាបថចង់ដេកសម្រាប់ផ្កាប់ឬក៏ធ្វើអិរិយាបថយ៉ាងណាឲ្យតាំងចិត្តគោរពអានឹងអត់មានទោសទេហើយចំណាយឧបាសកមួយទៀតស្ដាប់ធေါ်បដាជជែក គេមើលមេឃមើលផ្កាយបដាអានន់ហើយនៅនេះគេដើមធ្លាប់កើតជាអ្នកទស្សន៍ទីអ្នកខត្តរឹកគេមើលមេឃមើលផ្កាយទៅគេថាថ្ងៃណាលិចថ្ងៃណាដែតថ្ងៃណាយាមល្អយាមអាក្រក់ហើយវាមិនទាន់អស់ជាតិពីហោរាមើលមេឃមើលផ្កាយបានជាមកស្ដាប់ធေါ်ព្រះអង្គហើយចេះតែពីងើយមើលមេឃបដាមើលផ្កាយបដាក្នុងការសម្ដែងធေါ်យ៉ាងនោះហើយឧបាសកទី5ដែលគ្នាស្ដាប់ធေါ်ដោយគោរពព្រះអង្គថាអានន់ហើយនៅនេះធ្លាប់ស្ដាប់ធေါ်ដោយគោរពត
nâng bán tàu ba sọc mà nẹ nâng cút đàn ái đạp thò bàn. Nhiệt nhung chụp cực thập bò ra sạc tàng lại.
ហើយក្នុងប្រសោតលោកសំដែងពីទោសនៃការស្ដាប់ធម៌គេថានានាគេសំដែងធម៍គេពន្យល់ធម៍ហ្នឹងមិនចាំងតែលោកទេទេសូម្បីញាតិមិត្តឬក៏បងប្អូនមេត្តាបិតាដែលខំពន្យល់កូនពន្យល់ចៅអ្នកកូនហើយធ្វើឲ្យចេះវាល្អធ្វើឲ្យចេះវាបាបអញ្ចឹងហើយបើយើងមិនស្ដាប់ទេយើងនិយាយកាត់មុខកាត់ក្រោយគេថានានឹងឯងខ្លាចកើតទៅជាចាប ហើយអ្នកណានឹងស្ដាប់ធម៌នឹងជជែកជជែកជជែកគេថាខ្លាចកើតទៅជាចាប់មួយយ៉ាងវិញទៀតគេពោលថាច្រើនទៅជាមនុស្សកើតឡើងមកវាកហើយវាថ្លង់ទៀតអាកកត្រង់តាណាថ្លង់ថ្លង់ត្រង់តាណាអ្នកសំដែងតែងតែមានអ្នកស្ដាប់រួចអាកាស្ដាប់នឹងធ្វើឲ្យអានិសងយើងមិនមានបញ្ញាវាងវៃឆ្លាតហើយដល់គេសំដែងឲ្យស្ដាប់ឯងធ្វើមិនលឺមិនស្ដាប់ ហើយចឹងបាននេះថាយើងដាំពូជសំសងពូជមិនលឺនឹងទុកបានជាកើតឡើងចូលចិត្តតែជាមនុស្សខ្លងពីព្រោះវាចូលចិត្តដាប់ពូជខ្លងទុកហើយម្យ៉ាងកាលណាបើស្ដាប់មិនស្ដាប់ខ្លួនឯងហើយធ្វើឲ្យអ្នកដទៃស្ដាប់មិនបានដោយសារទោសនៃការមាត់នឹងវាមិនចេះឈប់បានជាលោកថានឹងដាក់ទណ្ឌកម្មទៅវាទៅជាមនុស្សកូនយាយអត់ចេញញោមកើតឡើងមកជាមនុស្សកូនផងថ្លង់ផងនឹងក៏ព្រោះតែការប្រមាថធម៌ឬក៏ការប្រមាថមេត្តាបិតាគ្រូអាចារ្យដែលខំប្រ
ដែលជាអស់លោកធ្លាប់ចេះធ្លាប់ចាំធ្លាប់ដឹងហើយក៏ដោយឲ្យតែស្ដាប់ដោយគោរពរមែងបានអានិសង្ខទាំង 5 ប្រការទាំងអ្នកស្ដាប់ទាំងអ្នកសម្ដែងទី 1 ແລະស្ដាប់ធរមែងស្ដាប់ឮធរដែលខ្លួនមិនតន់ខ្លួនធ្លាប់ស្ដាប់ធ្លាប់ចេះធ្លាប់ដឹងហើយបរិយោតទៅទេធ្វើឲ្យរឹងរឹតតែជ្រះថ្លាត្រួតថែមទៀតញោមណាមិនមែនស្ដាប់ប្រព្រឹត្តទៅជាបាបទេពីព្រោះស្ដាប់ធរខ្លះទៅជាបុណ្យខ្លះទៅជាបាបហើយទៅជាបាបនោះត្រង់ថាចាំលោកមើលចុះលោកនោះសំដែងនឹងគ្រាន់បើជាងលោកនេះហើយដែរឬក៏ខ្លាំងជាងលោកនោះហើយម្យ៉ាងលោកសំដែងនឹងត្រូវតាមកម្ពីដែរឬក៏អត់ លោកសំដែងនឹងត្រូវតាមកម្ពីដែរឬក៏អត់មានអ្នកខ្លះស្ដាប់ហើយគេចាំផ្ទៀងកម្ពីដល់តែលោកសំដែងចប់ទៅគេវែកញែកលើកឡើងថាអូលោកសំដែងនៅស្ទើរតែណែបន្តិចនៅខ្វះតំណន់បន្តិចហើយចឹងបានន័យថាស្ដាប់នឹងចាំឲ្យបន្ទុទៅវិញហើយបើយើងស្ដាប់អានិសង្ខដោយអានិសង្ខយើងមិនមែនចាំចាប់ថ្នាក់ចាំចាប់កំហុសទេក៏ប៉ុន្តែយើងនឹកថាបើធរធ្លាប់ស្ដាប់ហើយបានជឿឬទៅរមែងនឹងកើតការចម្រើនបញ្ញាទី 3 លោកហៅថាកាំងខាំងវ
mình che ở khăn ông chết ấy thưa chẳng ba được có bón côn được có cô có tô kho được có trứ ai lấy lục tầm rai tầm rong ai chom plong trong tam lấy trứ tam thoi vô cho ba đại tà la đôi bị đam đại dương thọ ta ở ba hơi và kinh hơi to đập ba tập ba hôm to là bậc kiên tiết bậc kiên hơi mình hơi ba bậc ba lục chăn mình bán lọt từ vô lại chăng ở trên từ son sai giữa ban mình bán đòi từ lục sầm đánh bịa nó không miên không nông cầm pi sao ai miên không nông cầm pi cầm ao từ dương miên chê từ na lúa rồi còn chọn giọt tứ rồi còn dương thái và dương còn là chui ba bằng khách anh nâng ớt ai ớt chăm bạch bậc kiên tiết còn lục chăn bàn chăng bị đánh từ còn vò son sai chăng ạ ai mình lục gì khla tới quạt chân ta xong tay vậy mày ừ sập bát này nẹt bát này no rồi họ chăng họ thiệt mình khơi ai chăng mà thưa bon nâng mà đăng chiều tư tới đo rồi còn mình đo đo thả lâu sẽ đạp thò tới việc bắt à thì cái đây xong say ta nè na thưa nè nông ban ai mà giang tiếp nè khla chăng ngò tại khi nhom chôn bon từ thả ơi của bạn nà cha nâng kênh cặp chạy khi này ọt bát tới ọt ban cho từ co sáng khi nhom mình đăng chiều bàn bon được ọt bon à ai khi nhom bàn bạc kinh chẳng hạn từ lâu với lâu ọt chăn thóng bạc kinh sẽ bon chiều từ lâu ấy lúc mình pra phóng ở bàn bòn đó đó kia đây được có ớt bị đám chết tại chứng ngon lại chẳng đó ta đạp thò ta đăng thà rồi bỏ đại dương và kênh chun tên nè đợt tì xông bây kê mình bò đẹp hô kê mình pra có chứ mua thà bàn bòn rùi hỏi của đôi bàn bòn rùi hỏi đây nhôm ná hò mà giang tiết và đôi chị thiết mà đai thiết là bốc bắt bong từ tì na có đôi bà dương thừa từ tư về bàn bật và cọt nè bắt bong nơi thì cái đây xong xay ní chị à này xong tì bầy à này xong tì buồn lọt lột hai thà ao dương sẽ đạp thò đôi cổ rụp tư rồi mẹ thừa ao dương nâng anh miền bàn nha chê tà can chùm ra ơn bọn nâng la ơn to từ tiết nhũng đàm bay bán nơi à này xong thừa ao dương chùm ra nơi bạch nha
ចិត្តតមាសាបតៃតតៃតតេជាទីប្រាំធ្វើឲ្យយើងនឹងឯងកំណត់ដឹងច្បាស់រមែងមានចិត្តនឹងឯងជ្រះថ្លាលះបងអត់ស្ដាយទេពេលដើមធ្វើបន់ខ្លាចអស់ដល់ឡបានស្ដាប់ធម៌យល់ទៅដឹងថារឿងអស់ដោយការធ្វើបន់នឹងបានមកវិញទាំងអស់អត់បាត់ទេក៏ប៉ុន្តែបើអស់ដោយការចាយវីឬក៏យកទៅលេងល្បែងល្បាតទៅ អស់លុយអស់កាក់ដោយសារចាយវីឬក៏យកទៅលេងល្បាំផ្សេងផ្សេងចាញ់អស់ទៅអានឹងអត់មានថ្ងៃត្រឡប់មកវិញទេក៏ប៉ុន្តែបើដោយធ្វើបន់អត់បាត់ទេគ្រាន់តែជាការផ្ញើទុកនេះហើយអានិសង្សដែលយើងបានស្ដាប់ដឹងច្បាស់ឥឡូវព្រះធម៌ទេសនាក្នុងទីនេះផ្ដោតអារម្មណ៍ទៅលើកូនចៅមានធម៌កតញ្ញូជ្រះថ្លានឹករលឹកដល់គុណមេត្តាបិតាដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាម្ចាស់ព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ប្រកាសថ្លាថ្លែងសម្ដែង
ដែលក្របិបាករោគបំផុតមានតពីទេញោមហើយមានតពីនោះគេហៅតពបការីយបុគ្គលមួយកតញ្ញូកតវេទីបុគ្គលមួយបុគ្គលពីរពួកនេះឋិតនៅក្នុងភូមិរបស់សពបរោះទី1ហៅតពបការីយបុគ្គលក្នុងទីនេះបានដល់មេត្តាបៃតាក្នុងសាលាបានដល់លោកគ្រូអាចារ្យអ្នកបង្ហាត់បង្រៀនព្រានប្រដៅក្នុងប្រទេសបានដល់អ្នកដឹកនាំប្រទេសជាតិ ក្នុងศาสนาบ้านดอลเมเนี่ยดักนอมศาสนาโดยที่ประพุทธជាដើមឥឡូវក្នុងទីនេះបបការីយបុគ្គលបានដល់មេត្តាបៃតារបស់យើងហើយចូលមេត្តាបៃតានឹងជាស្អីដែរញោមធ្លាប់ហៅតាមភាសាអ្នកស្រុកគេថាជាព្រះកឡោមគង់នៅក្នុងផ្ទះដែលហៅថាជាព្រះកឡោមនឹងមានអត្តន័យយ៉ាងណាអានឹងញាតិញោមក៏ធ្លាប់ចេះក៏ធ្លាប់ដឹងដែរមេត្តាបៃតា เปียถ้าเมตตาบิดานี่ปรายทะเนะบังกาดปรายทะเนะឲ្យกำเนิดปรายทะเนะทารสาเนี่ยจิ้งจั้มตํานุกบํารองกูนเมตตามาពីមានអ្នកធៀតឲ្យនឹងរៀតុបច្ច័យដែលគេប្រែថាអ្នកថារសាចិញ្ចឹមនៅកូនតតាំងមានអ្នកតិជាមេត្តាអ្នកចិញ្ចឹមបីបាច់ថារសាកូនអ្នកបង្កើតកូននឹងគេឲ្យឈ្មោះថាមេត្តា រុចបៃតាណោះមកពីបាធិតរៀតរិទ្ធបច្ច័យនៃខ្លះថាមកពីមានអ្នកធៀតហើយនឹងរិទ្ធបច្ច័យដែលគេប្រែថាអ្នកចិញ្ចឹមថារតាបីបាច់ថារតាកូនបាធិតនោះបានន័យថាប៉តាំងបាតិរកតិតិជាបៃតាប្រែថាឪពុកឬក៏ឪជាអ្នកចិញ្ចឹមអ្នកបង្កើតថារតាកូន เมตตาบิดาบ่ตามกัมปีแมงกลัตถะติปณีโลกตรงสงสัยถ้าเมตตาเนี่ยแม่ជាអ្នកកាអ្នកបង្កើតឈ្មោះធម្មតាឈ្មោះធម្មតាបេតានាមៈជាអ្នកកោអ្នកបង្កើតឈ្មោះថាបៃតាគឺអ្នកឲ្យកំណើតហេតុអ្វីបានជាក្នុងពុទ្ធសាសនាប្រទេសកម្ពុជាយើងគេនិយមហៅលោកមេបាញោមគេច្រើនតែហៅមេត្តាបៃតាគេមិនសូវហៅថាមេបៃតាមេត្តាទេ គេច្រើនហៅម៉ែមុនឪដូចជាលោកយាយលោកតាអញ្ចឹងគេហៅលោកយាយមុនលោកតាហើយជាពិសេសគេហៅមេតុភូមិគេហៅថាបេតុភូមិផងគេច្រើនតែហៅមេឃុំមេតបមេស្រុកហើយចាំមិនក៏គេហៅថាបាឃុំបាតបបាស្រុកអីចឹងទៅបាក្រុមអីទៅអត់ទេគេហៅមេមិនបានគេឲ្យតម្លៃមេនឹងខ្លាំងម៉្លេះញោមបានជាគេឲ្យតម្លៃមេនឹងញោម អាត្មាសួរសំណួរមួយហេតុអីបានជាគេហៅមេមុនបាគេមិនដែលហៅលោកបាមេទេបើមិនជឿសួរលោកតាចាមហាធ្លាប់នៅធ្វើមហានៅក្បែរក្បែរហ្នឹងឲ្យតែហៅតែលោកមេបាលោកមេបាចុះមិនគុំថាលោកបាមេម្ដងហេតុអីបានជាគេហៅឪពុកនឹងក្រោយម្ដាយគេថាម្ដាយមានលក្ខណៈពិសេសនឹង 5 យ៉ាងជាងឪពុកពិសេសត្រង់តាណាញោមខ្លួនឯងជាម្ដាយដឹងស្រាប់ ទី 1 ម្ដាយក្រាន់បើជាងឪពុកត្រង់ដឹងកូនមកចាប់បដិសន្ធិមុនឪម៉ែដឹងមុនឪមិនដឹងទេម៉ែដឹងថាមានកូនមុនឪទី 2 ម៉ែមានបន្ទប់សម្រាប់ឲ្យកូននៅបានឪពុកម្ដាយចេះពោផ្ទៃទេញោមបានតែកូនប្រសូតមកហើយពោបានប៉ុន្តែកូននៅតូចមានតែម្ដាយទេមានបន្ទប់កន្លែងចាំហើយមានកន្លែងផ្ដល់អាហារមានប្រគុណនៅក្នុងខ្លួនគាត់មានម្ចាស់ សម្រាប់ចិញ្ចឹមកូនមួយពីររស់ទាំងរស់បានញោមនៅក្នុងបន្ទប់នៅក្នុងផ្ទៃរបស់គាត់នឹងនេះពិសេសទី2ទៅហ្នឹងហើយពិសេសទី3គាត់អាចបសោតកូនអាចបកើតកូនបានហើយឪពុកបកើតអត់បានទេបានតែម្ដាយញោមឃើញណាតពិសេសទី3ជាងឪពុកហើយទី4ពិសេសត្រង់តាណាត្រង់បកើតមកហើយគាត់មានអាហារសម្រាប់ចិញ្ចឹមកូន
con miên cả lai phải lật a ha rồi mẹ mình chăm con nhiều xong bay cro sắt đá bẹ sập chơi sập vò tam slo ngao giờ tập hộp tới có ai bấm lai chi a ha mà ơi con ru bàn tay ai mình là bận nó chiêm rồi bỏ quạt nó có bấm lai mà chỉ tập đo nó ơi con ru bàn tay nhung cái này ai ti pram con rồi mẹ miên chặt tô nó kia coi nó con nó chặt chiên là bốc nơi tôi đang ở luôn mình phim hồi từ mai mai luôn phim phim nhung cái này ban chỉ cái ơi mai nó bị xe chiên ấy bị xe toàn tận năng có phần là mẹ thả ơi nó ngọt bị xe thế nhôm đó anh ấy bị lẹ cả nã bị xe mà đong mà nè ở đó tập vào sâu mau hói mà ta giờ bốc nó bị xe đôi tập khné nưng cao bị mai nơi lơ lương nơi lơ chỉ khẽ ăn miên là ná khẽ bị ơi dướng nhôm nè na tới nè tam bay nè slo nè slok nè liêng cha nè liêng chăn nè chặt bả lai ấy pin nó là bột dương á đại che tam bay của châu đâm nè pin nó châu đâm châu slo từ rồi năm mà đâm rồi ngó chun đòn mà đai hộp ấy lược cho mà phải chọc đòn mà đai kia mè mà phải chọc hơi tới và mồ chăn và mồ chăn liêng hộp luôn ấy tam cầu ấy tam năm ấy lược cho mà bằng ra đòn mà đai đừng tiếc nhung khay nè à lấy kia à bốc khang bị tay chân mà đai mà đó cái tình á một liền mua là con nơi tôi bị nôn bị chú hút đá hỡi tăng mà tay nâng nơi ta say chơi tự bọc tự cụ mình cao tê ta là na chỉ nẹ căn sai khăn sai lộp mơ ta mọt tự lê là na miên con chơi tự bốn đăng áp và có chị ơi viên nâng nè liền nẹ bọc bọc liền nhì nhuộc to tay tăng sập bột con tăng sập bột mà tay chẳng về mà đoan mà nè ai chẳng là nhủ thì rẻ đây là mà tay thơ lộp thơ vơ mát thì mà đoan là bốc tăng ơ chê tăng áp bị slo đạp và hốc đạm bơ ấy à mấy trai chua mấy chú chê đẹp bê này chê tăng ơ nhiệt nhu mai ban và bột là xa xa nà bóng xâm đánh thì bột cô lộp ban tay cầm rõ miền phi nâng cứ ti môi mà tay và bột nâng á ấy cho mà đai à bốc nâng việc cầm rò nâng việc giang nà khla bà bốc ra ôi tầm lai khlang nà từ lưu mà đai từ lưu à bốc thai chè bà ông ôi chmua ti muối ôi chmua mà đai hai thật sâu hạ ti chỉ xây miên tầng đan chật là ô con là con mà chạp bà đệ sân thị khu nông tây thật lọp lụt thật lọp chuông thật lọp dương thật lọp dứt thật lọp tông thật lọp bẹt thật lọp bốt lang đam chư ấy bà mát chục tầng ô đào thân ôm khá lùn hãy à bốc ở nó khót ai nhưới còn bột lật một bớt ai nhưới còn dùa nâng tục ở khí nhôm bà lát phê rẽ thật lẹ tà lừa bốc mà thành thật tì bì lục hào thật tô hạ lên ní chì xây chanh có nhò là hạt là hai à bốc đà chè chanh con nè nhùm bố ăn thật con tối khóc mà cả nhó chì nè bạc cả bà nè mà đai chanh con nè khăn ông tây nó chư nhò nhẹ cả trẻ chương đáy ta xây tàu thùng thơ ơi khuyên nè khuyên nụ tăng bình bành cứ bướng đông chì kèn hộp tầng ơ, ơi ta con tia ấy mà đai hộp bị khang kháu tùm lúc bầm rộng con có bà nà bơ mà đai tia vẫn chọn nhuông chọn khía ra bò hà ra bò chú ra bò bài kì thà tê tùm nọt nọt con có tập chật ọt khiên hồ tật mọt có ọt đè su chư chanh có nhò là hạt là hai bên nâng kẻ hai tha tô hạ là nì phê rẽ thì lẽ ta lừa bốc cơm tẹ khla kết bị cha ra ná khủ ế ná bà kè thà nằm ơi ta lưu là bay bệnh tẹ cái đây ta bè cái đây bè chú mua cái đây ngô dưa cái đây bè ta mau ta mến bè ta măng cái này tư tầng ơ ta rô thà nằm dù mò ra xa có ơi ta lưu khủ bà kè ná ta rô thà nằm dù mò tinh đô dù mắt đám ơi mai biến nâng hộp thà xa có cơm tẹ khla đây kết nập thà ngày một ngày rồi mình sẽ mà chức mà nè tiết đây anh ta việc cao nó vì mình mọt mình khuôn về thử hộp chốc về thử thử liệu bé anh thử đồ trọc và cao nó thuê làng ở vì mình sẽ mà chức càng là tràn nhôm cái đấy ấy chẳng phê rẽ vì mình tặng ốc nê giang nâng bán chỉ thò mùi tiết mà đã bốc mà đài nâng bà bốt ao chú mua mà đài mùi tiết hai ta chỉ nè dọn tay chỉ xây nhàng câu này cao làng bàn hơi mùi tiết trên nền tây chỉ xây nhẹ bằng cát côn chư cả cát rung tước nhọp nhọ ta xây tôi ta xây thông nhôm thọp phương mà đài kết đăng trước mắt chiêng à thầm à mình ai nâng thà thà như đi bỏ bài ở bàn tê tư nâng sạp thẹ chiêm hồ chiêm cả cát rung tước nhẹ nhọ ta xây tôi thông cầm lang thọp ta khang bắt xó ở ra linh kỳ khuôn ọt mình cầm lang xó tư nâng sạp bàn chỉ bỏ rán kẻ hào tha chlong tê lê bị bố chlong tê lê nâng ánh vì mình cơ bơ chlam mà co vì mình tật hô tật bơ cuối ở bên miền cho miền chú miền đời lớp về nghề sạp na ban chỉ cái tham mà đai nâng nghề cua thân nạp bồng thoát bê cho lòng tờ lê nâng á ấy chẳng á ban chỉ bập bột ao chú mua ta trên nè dọn tay ao chú mua ta trên nè tay nhiều mọi lực tầm căng tầm lang rồi hốt đó là tha sạch tay nâng chưa miệt đà bị phục lớp bờ con tầm miền sạch tay có mình miền dương nâng ngày nè bờ con tầm miền mà đai có ọt miền dương nè ấy bờ ọt miền dương nhiều mọi ọt miền tè ọt miền sầm bái có ọt miền phùm sọc đai sầm bay bập bột ta xa นะบองกาติมนตราหะโยมบองกาติมนตราตัวจังหันเนี่ยสุจีตาได้ตาโยมเหมือนกันนะ
ហើយអ្នកដែលប្រអងចាញ់មានោះមានមកធ្វើបាបនោះមានសួររសាក់ស្អីក៏ប្រអងយកផែនដីជាសាក់ស្អីតួផែនដីគឺនាងកងហេងបទនេះជាតំណាងផែនដីក៏ជាតំណាងស្រីដែរញោមកណ្ដាជាស្រីជាតំណាងលើកឡើងចឹងដែរហើយចឹងបានថាស្រីនឹងគេឲ្យតម្លៃធំចឹងបើទេកម្ពុជាខ្វាត់ដែលសោយរាជ្យដំបូងក៏ស្រីដែរបន្ទាប់ពីព្រះនាងសក់ក្អូបនិងប្រយ៉ងកោមកនឹងស្ដេចប្រយ៉ងមកມັນព្រះនាងប្រថោងនាងនេះនឹងក៏តំណាងជាស្រីដែរគ្រប់គ្រងប្រ
ហើយសំដែងអំពីអានិសងផងទ្រង់សំដែងអំពីកិច្ចវត្តដែលកូនចៅគួរគោរពប្រតិបត្តិចំពោះមេត្តាបិតាផងនឹងមានយ៉ាងច្រើនដែលយើងមិនអាចរៀបរាប់ឲ្យអស់បានលុះហើយមួយទៀតក្រោយទៅពីបកើតឡើងមកឲ្យលោកឲ្យឈ្មោះថាតោសែនតៃម្ដាយធ្លាប់ចិញ្ចឹមកូននោះជាស្រីលុនតួលក្ខណៈធ្នមលួងលោមកូនញោមដែលដឹងនឹកអៀនខ្មាស់ដែរ สัตตังกาลปีกมมนํามะเนะมะเนะอินขมาสนะกะดาจนมจนมจ้องเฮียนเชียงอะเลอะโลดาลกะตะสะเพียบเอาลมตูนเฮียนไสคลางนะดอลตะเปิลมีนกูนล้างเฮียนปมเปกูนตุ๊บใบเชียงไสอะเลอะโลเกถ่าไม่ก็เฮียนได้มันลือเตะมวยตะเตะมวยเฮียนปมใบกูนกะดาจนมจนมสอบยางเกหาแต่ตาวแสนไตเฮ้ยเปาแสนไตหาแต่ไสชิงจำกูนตังอปกตังมะดายตะรอซีสรกมวยสรกปีแต่มีนสมดายตกในขนมกะปีวิสัตตะแม่เนาะญู ក្រៅទៅពីពពផ្ទៃឲ្យទៅរកស៊ីចិញ្ចឹមកូនខ្លះនឹងទៅលីទៅរែកទៅទូលទៅសែងគេដេញគេដំគេជេគេវាយគេស្ដីគេថាដូចឆ្កែដូចឆ្មាយ៉ាងណាអោនក្បាលតត្រប់ឲ្យគេប្រើមកចោះឲ្យតបានលុយមកចិញ្ចឹមទំនុកបំរុងកូនក៏ដែរទំរាំកូនរស់កូនរៀនមានជីវិតទោះបីស្រុកនឹងឯងខ្ជុះខ្ជិលហែពុកពលលេសង្គ្រាមមេរត់ចូលក្នុងសង្គ្រាមសមរភូមិស្រុកមានភ័យអត់អន់ក្របបីកូនពណ៌កូនរត់កាត់ក្របទឹកភ្នែកស្រក់លើទ្រូងកូ
miền rừng bất bà sân chia kê à bốc rốt bát tới kê xâm lạp con à bốc xu nơi slap chùm nô con nhộm à bốc là thà bờ ai rốt tới kê mô kê xâm lạp con à bà đôi chân này ai chát ai kê xâm lạp ai cho ai ta con bàn rùa rương nâng cử miên bất nơi khăn ông sọc khám ai dương sọc giang chăng ạ bài mà mắt có sọc chất bà đạch bì mọt bọt bì co đấy ai ta con bàn rùa mà đai sọc chất ớt nhồm ai bàn ai tình tui lẹ liêm su bằng ớt luôn ai đam bay chân châm tùm nục bầm rong con con miên tục miên tô miên phây à tôn on cro kê chạp đạc khăn ông đạc cục đạc chứa và ăn tiện này nóng mà đai à bốc tờ xong tôi luôn tu ông vô xâm phê nẹ đó tây xong bay kê miên à dụ nâng khám ê chiêng khá luôn khá đôi lúc ơi lên con khá nhóm chui con khá nhóm chăm khá nhóm lụa xe lụa xe lụa đầy lụa châm ca ôi lụa mê bệnh lời cạ giang na dù mà lụa dù mà chun lâu có đứa có thật thua xe thật thua xe rách đầy chun lâu đang bay ở cái đó lên con khá nhóm mà dùng khá nát con miên chung ngư miên tầm cạ giang na dù bà lúc mà đai bà ai tê chung ngư bị con ban sốc chết ao chư khuôn ai nhưng mà ao chư câu nè ấy đó là luôn mình xem tới con dùng khả năng khăng cái đại khuôn khả năng khăng mà đại tăng ở bốc ớt ban sầm ra ban sầm ra đấy nhổm như vậy bị dùng tam câu nó mà đại khả năng cho từ tam bè tam mò tiếng dục tiếng ở triệt ngất bập bình bập bơm mà lâm bập bay bập bạch lâu sát tập phu sát tập tắc sát tập lạc mập cho lôi tắc bập lấy bập lâu cắt tắc hồ cắt riêng cắt lâu là ao tới đạp bè từng vò bè từng dục tiếng ở triệt lâu coi ao tới mà chui con khnhom chạm khnhom nâng thưa ca chun lốp sọc giang nhung cái đấy bà chạm đây bà chạm ấy từng o nè khla vô con tập chia ba tập tê môi tập pin nâng hai mẹ hà bì cam rồi bò mà đại đại là hai tập bao sen tây su chân chăm con lôi mà rồi mà rơi mà cạ mà sen đại không thành xong từ rô si cắt smot cắt cho là xa cắt tân cắt bằng bùa chua tân lê cặp bông cho chua trường cho long đong âu và thôi nâng cặp bơ cho la mà co và tê môi và tê pi cho chỉ bất tư và thôi đam bay ở ban lôi cả trên trăm con thù mách anh ca lang trong sọc sừng kim trong băng rèn cho làm sao ban riêng sâu che đằng chơi chơi
Chong ao con riêng mình tầm rách chè vì chơi chơi ăn lực bụi lực bốc mục bụi bông vông ta cô lưng ao việt công ta ăn to từ mục tích cầm ao về nơi ta cro cầm ao về nơi ta lần ngất lần ngông non kì mưa nghi mà đai à bốc to su chân ạ bàn lôi mà rơi mà cả mà sen bọt tục khăn ông có chọc thân nam khăn ông có trọ xa la khăn ông chi cầm ai chi ai làng kỳ tích làng kỳ tì đôi kỳ tâm kỳ đạ khăn ông kỳ tế hay nhăng ọt bòm hiên chai hiên vi tế tục sân xóm tam bay trên trăm con hồi khliên kỳ lụa khơi kỳ lụa nôm kỳ lụa kèm cây khơi kỳ lụa chê chiên nâng khliên hô tức mọt rõ tức mọt khọt chất khluôn hành công tinh công đâu tục từng lúc bầm rong ở con riêng thân hạc phu bởi con bàn riêng thân hạc phu ở lùi căn là trả ơn mà đai như xong tục có bàn ở bởi con tia tăng là bị tôi cầu cho ma mai tinh nung mai tinh cà đem cây tinh là bọn đi là bọn nu mai anh quý nâng tục ấy vâng tục lệnh sọc ấy anh quý hốt vô một phút vô một bởi lia bị cơ chọc thân em bị cơ thỏa xa la bị chê cơ ma bị khóm cơ tê lưng vô một bởi lia tinh đâu nung nê chênh bơi trai tùm lông đông xa la bọc con chạch con con pinh cầm mâm con pinh cầm lọt tia khao tia ai tia sa bay chương à mốt ni à mốt nô con chô xung cung chô xa mai kia mình cho mai nơi ở sọc à nè ai mà chả kết chế nâng luôn bẹp bì bê chân em là hai tà nè bạc tà nè bạc tà ngọ xong tục đạc cầm vấn đề tình sa bay chương tình khao ai ơi con nọ bàn bì bê cầm lê sa bay chương à mốt nô cầm vấn đề mái nó chôn tà vô tà ai bẹp vào bàn đây nhu mây bẹp chôn xe to là chạy bòm bạc nó bàn hò thầm ấy ọt tê rì tham đang bay con muốn nâng tinh chú tinh mâm rồi bì rồi nâng to thay nghe trong mặt nạt rất kích bì bày đông tầm hóa đã chất hiền tính ở đó là con tia tăng bì con tăng bì màu tô lụa xài lụa xài lụa cô lụa cà bay lụa đầy lụa thli tinh màu tô ai con ban tự nhiên thân hạc bùa tiết nâng ạ nhưng cái đấy ai chẳng ai ban kì ao chú mô thả tao sen tay bao sen tay sạc trai rưu bò ro trên trăm tùm lúc bầm rong con xu dù chú vất từ rút khăn ông bây khăn ông chú khăn ông phân và thôi nâng chú ngư chanh ai ta ban lôi ban trọc sẵn bắt trên trăm con bộ cổ bộ tì mùi kè hai thà miệt đà bày đà nâng bán chìa bộ bút trông xâm đai chú mua to từ tiết thà miệt đà bày đà chìa bộ prung miệt đà bày đà chìa bộ bà tê vi miệt đà bày đà chìa cụ hà cha miệt đà bày đà chìa bè ảo này dạ bộ cổ rô bộ côn prung miệt tệ miệt tà bệ tà rào bộ bia cha rìa tệ ảo này dạ chìa bọt tà năng bà chìa dạ nụ cầm bà ca mà nêu kì khâu thăng lai miệt đà bày đà chìa bộ prung xâm đai từ lưu lục miệt thò mê tà cả rà na mụ tì ตาอุปเปฆาเมตตาปลายธาสลันโกนมุติในกาโรนาปลายธาณัตโกนเฮ้ยเมตตาสลันสลันทองธนาโยมอยอ่องโกนเกเฮียสบ่าวปะละปะเลปะโลทาบมันสนัดที่บรรณโกนครวนไอ้มุกโดยชมาอ้อมก็ทาบก็อบได้อาสบ่าวทะเลพอดมอดไอ้นั่นก็มันเพิ่มได้ไอ้จังสลันโกนนะตั้งอภิโตยเกลือชมาลางกาณาโดยกระปูติสัตกาลกาจิสัตกำปรกโกนทะเลลงพองในขนมตักสมดอันนัตอาโซโกนนะสลายโกนนะจะชีวิตเตยปะทอยยกกระตุ้ยจะลุ่มบาดตักสมดบาดเอาไปริงตักสมดนึกว่าจะอัดเบียนตะนุบพ้องจะไปจะลุ่มเลือกจะลุ่มเลือกอ่ะล้อเตยเอาไปริงตักสมดดังใบโยโกนโยมกันนะอ่าในซ่องแต่คอมขัดคอมดังใบโกนปนังขดายดอลปานปานกุยเหมือนซอกจ่อไปเลยมาช่วยช่วยสร้างโกนนั่งชุนเรากับปรับเตยโยมอ่ะปะโปติสัตว์ช่วยเชี่ยมตายกี่ก็ต่อสู้เชี่ยปุ๊กกี่ก็ต่อสู้ดังใบโกนยังนั่งแข็งแต่เมตตาเฮ้ยสลายโกนนะเนี่ยนะได้ยืนจีกอหอยไวยังแต่ละแต่เชี่ยพองเบาสอกพองเปียกบาสวยสกอเนี่ยนอกเชียงไอ้ยืนสนับไปตีเฮ้ยยังแต่ละแต่เชี่ยเธอใส่หอยบอลทักไอ้ยืนติดนั่งนานาเพื่อปุกยืนยืนไปจีกองกายืนตื่นเลยตัวตื่นใส่ตัวจงกาชบาตำนำจมูกอย่าปุกยืนดักไปจีเลยกอหอยเชียงไอ้ยืนเปียกบาก่อนเล่นเพื่อสกอตัดติดมาได้ก็ไอ้จังได้กระปงตะเดกระปงตะปะโกนมาได้จากนี้เลือกเพลย์โกนมาปีคราวขนองเอาโกบอกว่าจะล้างอะไม่ก็ก้อนมันคังโกนได้สบายดีแต่นางอ่านนัดโกนจังไอ้โกนบานซอกไอ้จุดไอ้โกนบานสูรไอ้จำนายคางมวยที่แกหาตะอุเปคาปังเอ้ยกระต้าอีเปแต่โกนเรียบจอมกูสกอไอ้โกนคละไม่ขโมยคอมตังอะปิ่มตอนเรียนจบเอาเรียนเอาสูตรอ๋อริ่งไรปีคลุ้นหัวกางเงยโกนเถื่อนตมอมบ้านอ๋อลอยมาสันทักไอ้ดอลตะเรียบกาโกนติดอ๋อลอยมาสันทักใบใจตรอบไอ้โกนติดบ้านไอ้โกนน้องเมียนมกเมียนหมดถอดผมแรงมาอาดมาชงกมาได้แรงมาอาดมาชงมาปุ๊บก็เมียนแต่ได้ดอลจังอ่ะมาได้อย่าปุ๊บน้องมันประกันมันประกันโกนได้อยู่ไหมบะเก็บเมาก็เมาเตยบะเก็บเมาเอาตะเก็บซอกบะลือเนี่ยพูมบะลือเนี่ยซอกนั้งยีท่าอ๋อโกนเกนน้องประกอบดาวถอนน้องโกนเกโรซีเมียนบ้านโอ้ลางยูลางสถานะทมดมูไม่เอิงก็อย่างย้ำอะไรกินได้เลยเองมาเรียนก็ได้เอาแต่ลือแต่เกทาโกนบานสกนังอ้อนะโยมทอยบาสันจะยูยูมาดองโกนมาเลงนังจูนบานแผมป้อนหรือมาเมินน้อโอ้ยเอาโปเกนังลังจ้องชูกะลาปีมดนะโยมอันย้ำมาแย้มสบายอ้อนะ
con anh miên thoa cắt tình yêu chung anh ban mà mơn phèm con con nói xong mày ban sóc chùm ơn sóc chùm ơn có phần là giúp lang con chụp chùm tụi mạ mất thẹp bà cho bà lang ở đó là buồn đọc mơn có mai ọt miên chân anh ơi miên chân anh này tình năng gai tao ốp bê khá nhũng từng ơi lâu tất đó là con chẳng ạ con nạ đăng đó có đăng đó con nằm đăng có ớt tới mẹ ớt chê tại bị rua tới chôn cá con này nó sẽ bay bay lệch bay cắt mất kẹt chôn hàng này nè nó bần là mẹ ớt chê bẹt lại chú và hụt lại mầm ghim toàn xóm của mình ấy thì tìa bật lệnh của mình ấy có ớt mình chân này nâng tìa ấy thì con nữa đấy mẹ ớt khá tự rô con nhu mới nâng con bị nâng ở lực tư tự rô con bà đào dây bà đào ta chỉ chê cái nha bà đào dương tự đó tẹt con dương khương dương mốc có sợ bay dương tôi rút áo dương nó sợ bay chết nó bay dương dương bà hai kinh nâng khá sẽ bà tự đó con cái thơ bà người tao bị người cái tao chỉ môi bập bùng kia nó kìm tay ao bơ ảnh bởi vì là bồ là ca nghe pê thả anh mà chụp con khen ban dây lê nhảy xó rồi từ nẹp bắt rồi từ nọ bắt tới nẹp bầm ra nâng kia nó gửi điệp trong bài hộp tới sầm hẹn chỉ môi nẹp bầm ra của mình thấy câu này nó khơi nhà bục khơi mà đai khao mà khao ai mà ai nẹ chết khang cái xưa mấy nút mày mà lên ơi mà lên nhé nó ở tên nẹ chết khang nẹp phung chỉ môi khen score khen à lấy bộ phép thầm mai ơi nó bị on pê ai nó bị còn ba ở đây đó là mai ơi dập chấn rồi khao mà khao ai mà chẳng có miên đấy mẹ ơi là mơ tớ bà bà chặt phê dù liếp bài con đừng thờ châu lấy tao anh bài mà bà hội sọc dừng bên của mơ tiền bên mơ của miên tớ đây cô mai mình thầy này con khá cái nực hơn con mẹ con ơi cái chun bài chun tất chun nôm trong này trầy sai cho bột sang ai sẽ bay bà chạy lời cạp rạc cạp bàn tràn nó mẹ ơn xong tốc à con bong chun nó mà hiện trai vì tế tục ai à con tôn khá mẹ ạp ôn nó bị hiện dạp trên kê na môi biểu oxy si, cô mừng mình cạp cóp sơ sài tới vì chết rin chết riêng chết sco cả đau si ó chân dò lời con bong ao nâng bay lớp lớp thì ơi con tôn này nó khá dù dù đăng đó là bong nó tiếp kỳ lên ao thì tiết ao thì con mình trai đi con phải chê ao tờ ni ao tờ nu và chẳng ót ao lên ao con mai ơi ót từ tiên tới ấy chẳng có còn mai ơi rồi mình phải cai mình phải căng con trai đây nơi được vừa phải người cả tao vàng nâng tận nắng cái hai tao ope kha nơi thoáng tận nắng nhùng nè mụ tự ta tuân tu anh đặt à sâu con na con mà ọc lọc mai á tận lành con kia này tận lành con kia nói chẳng tới ấy chẳng tới đó chẳng mai ơi chuôn cá tới nhổm cắt rau cắt tang tới chạy lùi kia mất tình khao tình ao bị lâu tình lại chưa thì chun kê sẽ đây ta đăng chai chơi ôi con bàn khá nè ôi tôi chỉ kê bà cọp kê ấy à mạch tốt bà màn quan đô la nâng đào chay kê bò lô kê cho tôi bà cọp con điệp cho mày con khá đất tuân tay tam con tìa ôi đó là ngày ca nâng tiết nhôm á ôi chuông cá nè sọc phùm dù mùi khá nè đào sẽ đây khá nè có miếng đấy chồng mọt chồng có bà đó là con sẽ lành khá nè rồi đào tôi thua chai thua chma tới chồ chơi à nhâm à nhâm đạ kê tiện tôn sẽ đây ta đăng con kê con khuôn anh điệp chồng ca con mà đài à bục khá nhôm ôi chay kê bò lô kê cho bẹ kê cơ bản là con kê cầm mong kê tiên nè cả nhóm to là mà hộp mình che to là ruộng mình che micro ở che ở vô phun ca mà bị nó ở chẳng á bàn nhóm ca bơm bàn phun nâng bơm bàn nè lên nâng nhóm mình ca tê mãi tam con ơi tam con từng ngọ miếng là hộp mình che từ tiết nhiều mày đẹp cả ca tới miền con khá cái lịch nực nè mình cua nâng lược láng ấy có bản là cái thà bàn chỉ lược láng thì cái đấy nâng việc khó từng ngó nè khá vô tham mà đài và bốc ai nâng chừng rảy phết bài con tròn đáy nhô mai bị tập bông láng dây bê à cha ao bô sau mấy bàn chụp khá nê thà à sạc nê rồi hốt chạc bật chạc bê nà miền thoa cắt tình yêu phê lương khá nông à xa phê lương khá nông à xa phê lương khá ai thà à xa anh châm mai anh châm ơ rồi hốt chạc túm mai ơ con coi hô tắc phê nê cô mê nê à nhòi mà chiếc tăng phê rô si bô con tôi tay là hốt đo con pinh cầm mông pinh cầm lọc ca ơ con nói bàn ca nghe ơ con quát sân nọc luôn coi hô tắc phê chứ mùi nâng phê lương ca cô mê nê bắn đâm ở đây à bốc là hô tắc phê nê bê bài con tròn đáy phê lương kì rô sco bầm phlong xâm lên bụt trung mê chê จะมักจอกโตตะตะเลไอ้กูนในนั้นไอ้มาได้นะยมสะระไอ้จิกแอนบายนะปะลองจะมวยเพลงได้ไอ้เกตสัวไม่ก็ยัยไอ้ยมจังไอ้ย้อยถ้าจะจองได้กูนกูนกินเอาไอ้จองได้ก็ถ้าไอ้มีไม้มีเปลือกก็คลายบะเม็ดบะเทียงโอ้ข้อตะเต้หยุ่มข้อตะเต้ทำมองมันเอาไม้มันเอาไอ้ตะจองได้คลายบะเม็ดบะเทียงตะเต้สดเมืองเงยเปรียกลวนไอ้ก้มสังคมตะกูสวามัยนังบานสกมันสกเต้ปีพวกเพลิงขนมอ่ะตาเพลิงขนมอ่ะตาเพลิงใครคือแม่เออไอ้หนึ่งเฮ้ยเฮ้ยแซ่บแต่ไอ้ทัวร์กอดกระไดกระหายตั้งเป็นไงกาแต่เฮ้ยกาเต้าบ้านประมาณไงมุกแต่เลนคันนี้โยมกระไดกระหายต่อแต่เตี้ยอัดตี
hay chăng ơi mà đai bốc trâu ta ơi quạt chong đai nhôm nó quạt chi prẹ công ta sập prẹ nẹ đợt tây ta chi prẹ ra bỏ dương ấy nó miên ta prẹ mà đai prẹ hạ bốc dương nâng tê ban ta put trông sầm đai tha miên ta bây ta chi prẹ lâu đó kì tha prẹ cả lâu ra bỏ cầu nó nhôm nè cô ơi ta nọ nẹ đai cầm prẹ mà đai bốc á ngày ca ta xây kê mà đai thuê bốc ta lừa cha ơi bó sợ tật nè cô miên đấy nè tha mai ơi ơi bơ mà ai nơi khơi con ca chăng bơ mà ai nơi khơi con miên ca nghe thật chăng á khơi con chạy thơ bốn mình đang mà ai sợ bài chất bánh nà đấy bánh đà lâu mà ai lạp chào thơ bạc ơi mình ban khơi con thơ bốn cả thân mình ban khơi con thơ bốn ao mình ban khơi con ban ca nghe thơ ban lôi cả mà ai bị đam không đam bay con nà đó là lâu con miên mục miên mót bài chứ mà ai lạp chào tức xây kê mà thơ mai thơ ơ nhôm nạc là dung tức này sẽ non á ơ bây giờ miên mai miên ơ nơi chỉ bè hỏi cho thà quạt chẳng nhảy khó tờ tê nhôm ấy à ương khó ca năng tiết à thơ ma xong mình chạy đây miền cả lai khác cái vô là chạy từ tiết miền ham tăng pin xong nôm ca năng từ tiết thắc mau luộc năng vô từ chả bởi luộc vô từ chả ban này thằng cu xoa mây phe để dê kia năng cái đai cả hai phần sa chả nôm tới nôm năng cái đai ô vô kho từ tiết đó nhổm à ương chả xong mày nói vì mình mà bẹp bòn chỉ môi nhà rô xì đi cái đai cả hai mau bị dương mình che bắt bị bắt cho sầm rong nâng khnêm mền mau bị chả ăn xóm ấy xóm ta kêu mình chả ta mà ngày pi bị phong chẳng bởi cái chả tóc bàn du giang nam mấy người mất rụp ai cù xoa mấy nâng về bàn du đây bởi cái chả ta ăn xóm bàn du cù xoa mấy nâng về bàn du to từ một đây rồi che thôn tròn ọt thôn nâng ca cái đai cả hai à mấy cô che từ nơi ban ở bên mau chả ăn xóm nâng chả phong khâu tưng trong bên là cù xoa mấy nâng ca hỏi bên màn khai phong khâu ở chẳng đai tới còn mấy nhôm ạ vô khó tràn nát sập thằng ngày ní ai chẳng ai trâu ta có rút mai có rút ai mệt đa bay đa để quạt không chỉnh chăm ai chẳng ai đó là quạt nghiệp ca từ lúc bầm rong ai con sọc bẹp giang tại năng tuân tô mũ thì ta tại tam con ban như cái tham mệt đa bay đa chỉ có prúng và prúng toàn thân năng mồi tiết mà đa và phúc tha chỉ tiên và đa hơi nhốm thọ bế từ nà màu na từ bì từ say riệp hộp bay bèn tít đã lừa và kịp chứa thơ mọt ai ôi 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 xong bài bôn đo này rút ở rẽ này ta tê và đa mà sạp sau cho xong từ nóc sọc sở bài này cho mày bàn sọc ôi tê và đa nóng thay à xa bón cái tê và đa mày ôi dưới nóng tê và đa muốn kê nhốm bởi quạt đạ con ôi phá ngáp lịch tờ lực phá cáp con nóng ruộng bàn dù đấy sạp mặt ai bực cặp là hốt lịch ngá của ruộng bàn dù đây ai chẳng quật lược quật bô quật ngụt tức tăng bị tâu dối tập lịch bằng bao đó con quật sạp đai tần năng ai quật chia tê và đa tần nẹp con mày tự cổ tê và đa na chiêng miệt đa bày đa tê mùi kết chìa cừu ai cha chìa nẹp bằng hạt chìa nẹp bằng riêng chìa nẹp riêng bà đai con tăng bị tâu bằng riêng nôm bằng riêng chụp bằng riêng sliếp bằng riêng pe bằng riêng nì dây bằng riêng sạch đây bằng riêng tha bằng riêng vê bịa chê bà tích bà đa dương tam cao nhung khơi nè tập chất mà đai ở phúc giang nâng á bán cái tha quạt nâng chìa cừu ở cha rồi bỏ con môi tiết tha chìa bè rồi hôn rồi bỏ con nhung bè bà cái nè nhung nó nè na sầm lạp bè tô hà non ở đây giờ cam hà non ở đây giờ cam tô mình che cho tê tô hà non ở đây giờ cam nâng nè na để thôi ơi mà đai ở phúc tật phânê hai lon sầm mất tật phânê mà đai ở phúc mình cho tê bởi dương miên mai miên ơi thôi quạt cái tay cả hai thôi quạt tật phânê chăm mưa đo dương miên con dương múc cái nâng tật phânê đòi ta con mình khàn đi à chị ta sẽ trao sầm lập à bốc luôn ai trong làng riết à chị ta trao bàn riết con à chị ta trao sầm lập à chị ta trao to tiệt nhiều khi này cầm pia toàn hòn toàn khné chiêm sai sáu bài hai thưa ơi mà đai à bốc lủng ba về từ ni luôn ai nhưng có con thôi lủng ba đây ai chăng bàn chỉ lục thập bẹ cả lòng nè na thưa ba bẹ tua non là gì cam hai ba sân chỉ dương chỉnh trăm bẹ có bon là non đây ba mình đăng mai mình đăng ơi mình đăng con sạp tới thì lại nửa chung môn lô con đà rạc nửa nâng nửa chung ngài ná thốt bị bà lưu bà tất lưu mình đòi tê nơi cần đạp chạc cả ba lại nó tông nâng phân ông chạc cả ba nâng đôi sạch bà chiêu dân ngất tờ xôn mình đang khơi khơi đấy nhũng khơi mà đông đại sao bà bút bà xôn đưa bà ông bàn trác khơi mà plet hỏi đó là vía vía tới tiếp tiếp ba chôm khné hai khné si thầm mong hỏi hai tới tao mình chốt thế tập prong tập cột nâng à lê cắt ó cao cầm nào thầm mây nâng nông tiết nhùm đó tập lương che cặp che cao tới nà ruộng nâng kịp bà chú như ta chạc vào lập xên tầm rôm ó chiếc pin nà ruộng nâng mà ca chìa mà nu nâng thay ca chìa xây nè đẹp prao mà đai nè đẹp phương bạp mà đai ca chìa cô ca chìa cơ bay ca chìa tầm rây ca chìa xe tầm rơ kê ta là hốt ao kịp đất
tâm ô hà tê ấy kì vay kì đông trong thẹ kì kẹ kì tâm kì cặp kì tâm lạc kì tâm lạc kì kriêu kì vi kì phân lạc kì phân luật kì phân luật kì phân ra ôi prot ôi pra chạ thì cái đây sóc bàn là tục lâm bà dạ dạp sóc bạc giang cà chìm mà nụ khó bạc khó bạc khó bong thlong cơ mình nghe là ô sóc mò bì tu bà mạt mà đai bì phố mê có xa là thôn nơi nâng mà đai nơi nâng à bốc dù mơi xông bay bè mà hà mù kì liên chìa xa vè rà bò bóng cà bì môn nhóm miền đây miền bắc bôn ca thì chết môn nó bắc bôn này nắng chặt ban chìm môi đây nắng tê chìm môi mặt đây tê đây từ đầu si bắt bắc bôn này chìm môi mặt đây không ai giặc bốc không ai ngất này từng pi phong bà ba anh chăm pi mẹ mai anh tê mai khang bắc đây bà ba nó dù dù bị dù bắc đây ai nhớ do thật tầm lạc cháu là tục thở ấy cha cha rồi bà ba anh chăm nhé mù cái liên thật tê ọt bàn tê ta chừng này tầm lạc mà nu nâng việc ba hồi bốc mặt đây miền côn mà này tầm lạc bàn này bắc bôn bị dù thêm ơi bò ngay ngày mùi nó mù cái liên tới bạt tới nhóm nè chỉ mù cái liên chỉ muốn nó nhóm nó từ thưa ca bạt tới giờ chết mà chỉ bạch đã lừa tiền hỏi nôm chịu đã bình tiền ơi chẳng là tục nơi ở phò tàng hỏi đo từ mù cái liên chỉ ở đây đang từ lọc một vĩnh prap nè bò ngay mưa cái đấy khi nhóm á bò ngay mình nơi á thưa bạt khi nhóm rồi ngay chịu nôm chịu bạch đi bình tiền nó cha on kê từ nọc trăm cha nâng vào ba trăm na bò tục thấy từ lạp chào đâu ta nhu bình nhu tới nhôm thò mà đa chặt ta đấy ta bập bùn bập cay bình nhu tam bập bùn là ta ngon nưng nhôm chân nam mới bị đá mắc côn chân ta lạnh mai ta lạnh ư nhôm mắc bàn lưng tinh tôi vừa mà chun mai ư bàn nung bàn thử lại chưa chun mai ư đòi ta bàn bập bùn tới hay ná bài cái đam chân dẹp slo cái chân dẹp cái đuôi mà hồi hộp hộp hết cái bầm mồi chan liền tiết khá cái bao ao tiết nước sập sập tới nước khinh côn bập bùn đòi ta bị sụp men tết bàn ấy tiết cái nước nẹp tia đấy nhôm bàn tà lai mà đáy nẹp tia ấy bàn sạch bàn nung chùm này ấy vô tà nẹp tia thì ngó lê nhá sao bao vì mẹ ứa nè con lúc từ chì con mẹ con ơi lúc đời sao bà con nâng bát ra ôi tà kì tàn bà con bà con sạch trầy khá chè nóng luông bà đây rồi đẹp chắc ơi ngút có bàn tiết phóng nhúm á đòi chắc ngay nâng phải nhu dư dư tám vô bà đây vô nâng khơi thả vô mẹ vô ơi tư xâm lắp nhu mối tà tế bò tớ đô là cà đà prì thua chì cách ừ căn sai cô ơi phép cho tôi bật đại bật chương lý cho tôi là tết tôi bật đời từ lớp một bánh đầu sầm lên hì anh à kia vô tết mà đã tôi đang quay con thơ sầm lên đầu sầm lên quay ơi pin pin gì tôi là tết quay mai pin pin tử sẽ ta ơi mai nó mình là saman ta cô nó saman là chào mến không sai ơi con ơi con ai như rốt tư con ai như rốt tư bà con ai nơi kia quay con ai là ơi chào quay mai con mai cha con ai rốt tư cho ơi từ đua ơi cha con ai rốt tư con mau con tạm bất con nẹ bài sao à con lư ta chẳng đại cho tôi là tết cái đúc nó khơi sờ nọ luôn này con chư bên ấy còn ai như rốt tư tiết đã cho tôi là tên nâng bọc tới sẽ thăm mẹ khi nhóm đánh trao từ mảnh bạc đấy tóc từ kia dương vinh lược mày lược ơn đã số bôi tóc bò từ kia vinh mà đòn kia chư ram rai krom kia slap từ kia tư cho bạc lá ta slap nâng nông pri nâng bọc trao nông pri nông tư cam pia bà nâng nhô mơ nở rũa rộp mình chín nhé cát mà chìm mà nâu hoa chết na có thơ từ kia vay tích tư na có kia vay slap là hốt mà chết trong cõi bàn bàn bố chìa bè mà hà mô cả liên hoa bàn nở rứt bà cài bằng phót chìa xa vẹ bè hơi nâng á nơi từ kia vay tích ăn bàn bàn khóa bằng co thiết nhôm bàn từ lục bà cài đó từ lục bà cài tới kia vay chăng tích ở ấy nơi ta chăng nâng cùng cái bàn chìa mô cả liên bánh mật xoay cùng liên bàn bệnh nập tiên bơ công ta bàn xâm rách á ra hát mà lê nơi ta mình toàn ọc cam nhưng nâng á tô phùm ra mà đai nơi tô phùm mát mà đai vay mà đai chăng bàn than là na phùm mát mà đai mê đai bê đai chìa bè nè phùm mát nâng bạc khlăng ná nhô mơ mình mà nè tiết nó phùm bàn chăm mà đai lý mà đai vô tự bò cháu mà đai ngất tớ lý vô tự nông bê thư là bạch đạ cháu mà đai đăng ta con anh vô anh ngọt bà lên hay bàn là con nâng con phùm nâng mình chế bà đê con anh chăm con tăng bì tôi mơ thlo bà rút bê bòi vô bè sạc chơ phai chơ bà lai bà ca rô o nâng vô tự lụa anh chăm con tích oi bê phùm nâng quạt school bàn nó còn đăng ta con nơi tôi nâng bà có chừng viên nông bê nâng khla xì bà đà lơ cách mê bê mà đai mê chơ mà đai cách bà rê hai tam phẩu bà rê tới đó mẹ nâng vô con ta tạ này con nâng vô mai ta đai lơ gặp bù phùm bà lên chào lói ta lọc mà tiết rốt chào mẹ mẹ sẽ ta con ơi con anh tự tam mê chơ đà mẹ bà rê tới con bà con anh ta khó vì nâng con anh nâng thử slap lẹ chú chẳng bàn nhôm khinh mơ con bây giờ tôi sầm lắp con nơi tầm mai miên mai ơi miên chất nức à ở sâu nức sẽ nó đo con này hãy chẳng ban cái tham mai ơi chất kịp rẻ nâng thoáng tầm nâng hãy nhìn nhôm thơ lọp lứa này tiên pi mai pi ơi mình nghe rô bàn ấy miên mai môi nó con miên con pro môi bạc cài nó con nâng chăm môi chăm tầm lúc bầm rong hãy bình yêu con nó còn ai vô bà bốn ấy con ơi khi nhau mình vô thế mai con ai vô bà bôn tới mai tôi có rút tôi này tí nó trong con men cu men sẽ có con ai vô bà bôn đó với ở tới mai
Khiom khlaich ban propon teu propon chet mban ban thvo baap ma aing. Chang teu oi ma aing lomba oi ma aing vetani ot yo propon ni khlaich ban propon mo chet mang smoh chmuoy mae. Da ta mai luong yu yu phom yo propon a propon nai no tiet mien mae neu chang dae ot au. Thế nè, miền máy ọt ơ đây, để chẳng cả ơi mà nơi chỉ mùi khá nế bàn mẹ bí côn bí nơi tiền đang buồn nè. Chóm bà bôn chết mình bán nhúm. Đó là bà bôn chết mình bán, tới chết là bà nhúc chông ơ vô mà đáy nâng tư dùm lập. Hay bà đây nâng mình hiên đáy dùm lập mà đáy bạp ná, mình hiên dùm lập đi. Đó là bà bôn bà nhúc kháng đá chết vô tư dùm lập nhúm thả lớn nó tròn khẽ tức. Tròn khẽ, giúp có xanh có đôi tư bọc nông tức ơ cơ bơ xí. Đó là chọn tới à bà bôn nâng về chất cầm nít khô chọn xâm lập nâng chọn xâm lập mà đài khâm mê tí mà đài phá đây gặp bà là phá đây dục tới lùi xài chùm nón tới chọn kre mà đài bà bôn nâng với nhối tới đạc bà bôn nó anh ngược lang đòi về nó dừng thở vô mà đài dừng tới xâm lập bỏ cháu xài nhà kre nâng bỏ chôn khăn nông tập tư ủa chá làm cơ bớ xì ô tới nhũng xlập bát tư mà đài nâng đạp bây cầm ơi nè phùm xong xài với thạc quật lẹ lùng tập thể lê xlập chẳng á đó tên ư thật làng tới bà bôn nâng khơi bắt mà đài luôn anh khơi nơi mà đài cái khăn à mong anh ta chong cầm chai mà đài kia lấy việc chai mà đài anh nâng sau cái thở cầm chai dây nâng lại bàn tôi phải nhu vào đây chứ bọn bạch tục kì cha nâng vào ba anh chăm mà bọn tục mình chẳng đánh đội chân mình khá đây bọn ai tục thử ây xin lắp con cháu đó à lần chân bờ chân miên là riêng ô tục không phải hỏi được cầm ai kì xong say ca na bờ dương riêng ô tới kì tha dương nâng còn lắp vô con tập bầu chia sổ buồn chẳng bà bốn từ riêng ô tục không phải nâng rồi sạch dục sáng hát có được tập đột sáng đã lực rẽ sáng như sửa vô tư nhu mới ta đói một lịch vô đại kẻ tử lịch vô phương tử phở khá ai ta vô hên tử thì khách không hỏi thầy có đây cũng hên tới bởi chúng ta vô đại kẻ tử được ngọt khá nế mà vô phương á nhung ná đà mà ta ngọt khá nế gì nóng thử tận sám khi nhạc đăng luôn ú con kì vô anh mà tùm lập cháu đốt anh từng ruộng ơ nên lực cầm nô ô rùi sách ngược làng mới bị chạy đón khinh bà bè mưa ngọt nên có bè nóng tự bay ra bà bè nóng đặt lơ o nâng hói vô khả nạch khổ bị xú lơ o nâng tục tới chỗ nóng làng phân ông bạc tư à bì nè bà đây bà bôn nè mà đó khinh bà bè khổ xú xuống nằm mái kè đè kè đốt đốt chè vô tầm mềm tên tư tự tiết bạc tư dê bì mè nè chỗ nóng làng phân ông khinh miệng bích mà phân ông có nhà nạch cầu ní cầu nà nhỏ là ngay việc khổ bị lùm bán bởi vì miên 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 bích bà nắng bà hai chỉ viên nhạc miên á hãy chân vô tới ở con kết chân vô mớ để con vô tới xâm lập bản năng hơi nơi ta tất chết con chân ở con rùa thiết á cá và miệng bệnh nâng vô tới ở con hiệp ta cáp chân tới xếp ta mà chạm miệng bệnh nâng khi máu cứ cháo nhốm cháo lùi kê ba này mà tục ta nắng chạy ta cho mà đó khơi dây nâng ngất ngất sọ trương mớ phía ra tụi lập tới với gì miền dạ với anh chỗ lên miền dạ ta chạm cái ai chỗ đó ấy anh cùng chỗ lên dạ thăm cho cho lăng bơm dạ không ai bị xa chứ bởi chân tỏ tới hai cụ chạp không ai hai cụ chạp khám ơi và cụ chạp khám ơi lưu ta mà chạp khám ơi bà kè nó xôn môn là cung ếch ôi bị tìa màu rùi sạch cùng thấy ở rừng chạp khám ơi tôi quay khá nhầm mà đòi một làng nó là chào cái nơi cho làng nó cụ nó kì chô mà xôn môn là cung ếch ôi dây nó cùi mờ cụ nó phứ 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 chạy thẳng này xôn môn là cung xây khá nhầm mẹn khám ơi cung mẹn dạ cung mẹn trên bài xa chạy khá nhầm mà lúc xa má nha chô mà nó chạy miệng cái này hêm chưa đây dây ai dạ ê khi nhóm men dạ thế bữa nay mình chưa liền đạt đạt mà liền đạt nhưng mà ban đang được khi nhóm mình luôn cứ nó chọn xà mới liền đạt thờ tới vậy nó khăm bắp cho mình chỉ cùng xưa cho mong rơ nó mong dạ thì vô dạ thì khăm anh thì ơi khăm anh thì ơi à cháu lừa tha cụ thì một bậc cai và nó dạ khăm ban đợi bà anh nơi mình cắt vâng tới nhóm đạt mà dân cai nhốt tao khi tao đòn tia bắt riêng riêng luôn đấy gì nó ngay áp bẹt nè cụ thì một nó rơ rồi nhốt tao sẽ lo tam khỏi bộ cháu nó rút tận năng khi tao mong tao bắt tới vậy nó vô miệng bếch tới đọt tẹt tư tới đó vậy bị con bà xa mà khơi miệng bếch cho nó bên này bà nạ nó nhồm mày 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 mà anh lo nó con nó mày nó cứ vô mà anh tập đọc tầm rúa mà anh chất lo các bạn miệng bếch cho nó vô mà con mày ơi mà anh chất lo mấy mày mà anh chất lo nó mày mà anh cứ vô mà anh tập đọc ơi mà anh nơi ta cao miệng bếch cho nó bạn mời con mày mà anh vô chung tập đọc mà đó có nhầm cao bởi bạn cho nó chứ mà anh tiên mà anh cầm năng chạy các bạn bà nắng khuyên không mấy cao bởi bạn cho nó chứ mà anh vậy nó con mình hiên đất mai mai đốt khi nhôm đốt khi nhôm từ cao nghe ban chén anh nước saman đốt mình chăng mình sạp từ cao nghe được cọt chăng nó với à lâu bờ mai mình đốt ở phía đây đốt á đốt lại đây được cầm nó ở phía đây đốt à phía đây này cháo đốt tam mẹ nhôm che sạp bát từ nửa à bị chạy tối là ngày nâng toàn khơi lang mà vòng à phía đây sạp từ tới à bị chạy tiệt nhôm khơi này mình đang con mai mình đang con ấy từ nửa chăng á hồi mai ấy chặt cọt nơi từ nước đo con chăng á nhôm khơi đấy xong bay quạt chê quạt đây quạt tha có bắn là quạt mình đa miền chất trong là con vì nia tê miền khá tới quạt
ແມ່ឪជេស្ដីបន្តិចទៅចង់កំនុំខឹងម៉ែវាយម៉ែបំពល់ម៉ែបំពល់ឪឲ្យសន្លប់យកលុយយកកាក់ទៅទៀតក៏មានដែរហើយអ្នកខ្លះបំពល់ម៉ែបំពល់ឪថាឲ្យសន្លប់អាម៉ែឪហៀងខ្សោយស្រាប់ផងសន្លប់យូរយូរឈឺរ៉ាំរ៉ែអីស្លាប់ទៅក៏មានដែរដើម្បីតែចង់បានលុយបានកាក់សុចិត្តហ៊ានធ្វើសពយ៉ាងប៉ុន្តែម៉ែឪទោះស្ដីទោះជេទោះថាកុំដែរចង់ឲ្យកូនណាអក្រក់ដែរមានកូនមួយនោះចង់ទៅរកស៊ីម៉ែខាត់កូនហ
bay vọt ai khoát tận năng sẽ đáp ấy cô nó rốt vâng tới nhóm tới đòn mọt tới lế mọt sẽ mất phong lang dần tới với chân cơ bay prey mà mẹn à cơ bay prey nâng khơi tập cô nâng stu mà rô vọt chắc tập cô nâng nức thả mày dây mánh à chào cơ bay vọt à lớp cơ bay tên vọt anh mẹn lược đầy lang lơ tầm mong mày ơi mày bơ mà ai chê cô nâng chong ai con vì nia mẹn cơ bay ơi vọt cho mày ngọt tầm mong đó bạn đã bị quạt chê con chẳng men chất quạt nơi ta cho ngài con sóc cả bấy con ai chứ ai khi nhóm bàn lời đòi xa cho về cha chia về cha bất đà chất tất chất mà đai để miên cục khí để dương mình ai mơ khơi của bạn đã bởi dương ai mơ đăng miên cả chọ cho lo mơ đăng thật chất quạt giang na nó cứ tha là o nát chùm phua con chẳng á à để xong chất nâng thua ai cả bấy tôn có thơi lên cao đó là cả bấy tôn có tới ban con nâng nức khơi ta nâng con mà đai chẳng ban miên phay miên à son ấy cái bon tre sụp bẹt đòi tê và đa cửa bục mà đai rồi mấy anh sọc chùm ràn bắn là miên con khác có mình đăng con chẳng đai ơi ta mình đăng con rô xí có ọt miên ấy nhớ mấy bà nè đăng con á chạy sẽ đánh đi con chai lúc ta rơn chẳng bà đăng con mẹ con ơi chả nam mơ cho mốc ta lang vua lang xạ ta rô xí của chê ta miên ban nhôm chả nam mình chê nà nà đăng con mẹ con ơi thuê bôn rô là chả nam con đàn khơi anh cro đây có bàn tay nè nà với nhá mình đăng con mẹ mình đăng con ơi mình đai thuê bôn chun con ơi ta đam ta có tiết chúng ta miền lưu hình tinh tôi quạt phòng xong thơ bón ấy ai mà khi nhóm mà dò phần hào cho tiết ở cháy mái cháy mình đai khơi xong đấy xong bây phòng xong của mẹ con đấy ăn bạch dò đấy mày xong thì mẹ ai con ai nữa cháy mẹ cháy ư ơi đi tham chuồn cá là bó kì chuồn mẹ chuồn ư ngay cho nam chung bánh mẹ ư toàn hồ phó hạ con nó làm phần hào khăn mái của miền đấy anh chẳng nhôm cho nam mơ nghe đai mình đăng con mình đai thơ bón ai nó con khơi thầm miền lưu kê đấy khơi thầm bị cro với lùm bạc ta đai nâng ai bởi nè thơ bón nhơ nhơ chẳng mình trầm ta tham mình cro thế bị thay mà rứt ta rô xì miền rứt ta làng chua tiết bà bố thì sát nâng ơi su sạp đang bây giờ bốc đang bây mà đai chết mốn nó nhóm kê do à bốc tư thầm lạp su sạp chùm lùa bốc tiết ơ kê thầm lạp luôn chùm lùa bốc tì bầm phát mê nà thầm lạp bán cặp mình một tới bàn kê cổ rục bồ chia lược tầm cáng của mình đấy ho ca chỉ sát cô khla mà prong si cô chỉ mê nâng à con cô tàu nâng chỉ bà bố thì sát nè si khá nhóm mà nè bánh con si mai khá nhóm quạt chỉ ngạ miền con á à khla nó bị nâng khơi tôn chất bà kê miền con nâng khơi ao si chỉ nữa ơ kê mai kê chẳng nói mạch si chả mong sóc sưu thằng ngọt nè nhóm khơi nè bà ông ta rô si chùm nuôn chuôn prai lệch sập bư lệch ấy kê sạp luôn bà ông ọt nghề sạp ấy đăng tầm miền tê bà đa thay à xa sầm mọt chui chỉ lệch mà đòi phẹt sọc sầm bài đòi xa ấy đòi xa rô si nâng mau thuơ bôn châm mai anh châm ấu miền ngày mối nó tây bà tê kê kê chạp tròn tục á kê xua thà nà anh tây na ta lô coi bà lên khá nhóm rô si anh châm mai ấu khá nhóm bà khá nhóm bàn tên châm mai ấu khá nhóm tê múc thà quát sạp cái nước tham mến mà nuôi dưỡng sạch tầm miền mai mình ơi được sản lập mà nuôi mà nè đang thử sạch nè tầm an nè nó tiết kê bà lên mà sắp sạch bài là hốt nhục cái nè hò bà ông ca chia sạch văn là xam mẹ ơi nâng chà chỉ riêng hơi ngất phân hệ từng pi thì tiết rệt mẹ nhôm rệt mẹ liêng tức ngút đọc ai lòi mẹ nâng á hơi thép tất cả bà là dạ nóng chỉ sạch đạch krong bì riêng là xây đi mẹn dạ đi nhôm nó khơi chiên ngầm nuôi cu dạ tam bất mẹn dạ đi chỉ sạch đạch krong bì riêng là xây chứ mua cả bà là dạ mạnh tư chôm tư nhôm môi sạch lọc thông đời bì nâng sạp tới lấy khá ta sạp tầm ớn có bánh ta đòi xa tê bà đa nâng nông thai xa nâng tham mà nuôi sử văn là tam nâng chiên mẩn nuôi đà tì xe nát trên trăm mà bốc trăm mà đai tê bà đa có không chui à thật than ôi mà nương nương rùa vinh hơi sử văn là tam nâng tham bực khá nhóm sạp trâu ta sạp tầng bay nè à bốc có sạp mà đai có sạp nhôm cái đe tì bầm thoát trâu sử văn là tam rùa vinh đau sọc đau sạp bài cơ bà là dạ có chui ôp và thom làng vinh chẳng nghe đăng con mẹ con ơi sọc sạp bài nà xông bay bóng ca chỉ sạch tầm rây tít nhôm ơi ca chỉ tầm rây chi mặt đai nâng cha chỉ rìa đó là cha chỉ rìa tư chun tầm rây nâng vô tầng ngút tức đo ca ngơi mặt đai hói tờ rô smai tờ rô mê chơ là ô cho mà hói mặt đai hôp hay xa mai thằng ngày mỗi liêng mặt đai tục tờ hói tâu về sao bà chút nàng viên lâu mà nè nàng viên lâu cứ tê bà tọt nóng dùng rớt nực thả bơ mình chui tê múc tầng viên lâu nâng sạp lẹ chú hà lơ tầm rây nâng rốt tờ chui nàng viên lâu nâng lớp đã lớp non
lược đại lược nóng nóng chanh ta đó là tì viên sọc sân được kiếp của bà lê nhạc viên lâu nâng tư nhạc nâng tục mọt mình sọc ngôn tình dây phép sạch phóng áp ông khuyên khuyên tùm rây mùi khuôn ông trì lỡ bởi bàn cho mình thư tùm rây mẹng cô lỡ giang nằm ông phóng phải thả bởi chân ta chạp máu nhô mấy cái ôi sọc con vô thiết tư bọt chạp bàn tùm rây nâng màu mẹ nhung khai nè chạp vô mà đó ôi chùm nay đặt nông trống tùm rây ấp xây xì nức tha mà nó quay cơ là mơ côn mà lé anh không chui bắt viên lâu bởi nâng em mà chạp anh vô từ tiết ai chân ôi xì ôi chùm nay xì phóng mình xì nức tha bởi anh xì tư cho ai ta anh cho mà đai nâng sắp chẳng bạch hộp chùm này thì ọt tầng ọt khá tới bởi mà đai cũng là sắp anh sắp chất sắp ọt ọt dư tới bởi chai khổng phí nà xây xa lanh tầm rây nâng nà nhô mai xẹp tầm mùi nó bởi vô sọp khơi tha tầm rây nâng xa lanh ư bởi nâu tới ọt mà đai sắp khổng phí sắp chất ọt bởi lâm láng bởi chai khổng phí nà xây mà đo là lãnh ruông tầm rây nâng xua mò tầm rây tha mơ tầm rây khá nhóm á đại không chấp nè anh ban mau sờ lạnh nè anh hơi ao chấm lây nè anh mình hô bên nè anh ta sờ đài mai nè con ông pre khai mà đài sập chẳng tao men được tí tụi bay ngủ cả bao chân tập này chớp chớp bởi chẳng cái ao bật lên từ mớ bật lên tới cái lốp mưa nhiều mọi tụi nó lên cho con sông tu mà đài scom nên tụi bay tụi đọc chẳng lược mà đài ngủ tất hơi tụi cạnh mẹ chưa chấm lây à ha vô mà hơi mà đài hô bao chân tới thay là xa ban sờ đài chưa bật bạc con thả sông bay sạt tụi bay có đăng quân mai quân ở đây ấy chẳng bao ti viên nô ai ở cả đôi bộ tầm rây hơi có tầm rây nó sạp tới thuốc bón ai tầm rây nâng tiết co sang rút chấm lại tầm rây nâng tiết hơi thuốc bón bà chăm chân nam à nó cua nó khơi thật tầm rây chứ nè mình con chẳng nhiều mơ xong bay tại con tầm rây có đăng con này hãy chẳng bàn con cháy đăng con nâng mình khó tê nhôm ná à lời nè đăng con hơi thuốc dịch đẹp hãy nà nô bà tiên nó tư phò chún đòi mệt đà bày đà bờ bốc nơi rùa chẳng chún bón chún bài chún tức chún nông chún chừng này đó có lời cãi có nơi rùa hay có thuốc bón bàn tiết ai mà đai để sạp tư hơi có thuốc bón tư chỉ đẹp hãy nà nô bà tiên tiết hãy chẳng sắp ta à này xong nâng chún màu vinh đò con đò cháy rô xì của miền bán cát ca viên công thì chạy thì chúm sao có đông rùm mà nè hãy môn nâng phải chọc thoa tê xin à khăn ông tì nế à thầm à này tiên rương mũi tiết khay chún nhịp nhôm thật rương nè mình đang con mái mình đang con hư đôi chìa bốc nơi ru hả chẳng á con trai khá kinh châm mà bốc con trai khá cái đạc thầm tôi là bốc ở móng ai phải chạp lắp an trai kê nè chôn ca tới đạc và đạc xa tới tiết tôi là quạt chư tới mò phải chăm cái này bằng rơ du du tới thai dùm ngư tới lũ mà mỏng àng ca chạy thóp chạy đôi thật khá đấy à bông có ban à bông có ban chạy kê chạy đôi thật khá đó là chư anh thóm tầm này anh tuyết của khuyên ban tuyết rơ xí đấy à bông anh kì mau khá phóng đó là thóm tuyết lũ chẳng à bốc tầm bóng chư tay tay chứ nhóm đó là lưu con lũ chư khăn như tầm mên tên à mong giờ tự tết con tư đấy anh bắt cái con anh chi ấy con bắt cho tự tết cái khai ở lời con mà được thà anh ngọt chía được mà ở lời con ra đây đời chân ấy sóc chất chân á thòm thòm du du chăng mình du bờ má nhôm ta quạt chong thưa ấy bạn đôi chất quạt chong thưa bon con mình ao thưa quạt chong từ viên bị pa sanh ta ma ti chong thưa sao con mình ao từ du du chưa cho lang cho lắng à du mình về như sạp à đời chân á con khá đó là chưa du tết bon là món phong phong lại chắp chắp tới mai bà thòm bởi đời du vẫn non bà ba hãy chuông cá con toàn chư thôn men tên phóng mọc sắc xưa hướng đầy kê hướng kê hài hồi à đầy lơ bàn cái ná đầy có bàn cái ná vô bó ư sạp tới con chuột nè hướng đầy cha dạ hơi mà hãy kê miệt bất ý thử bàn là mất cha dạ hơi mà hãy ư lưu ta anh chắn hành chứ một kịch mưa là ánh bà mà ta đang kê ta đang miệt bà và chắn ư của bà chắc chư ca nạc lãng của mình ta đây miễn phí nơi khăn ông bà bà thoa khám ai dương bà bây nơi rương bình khám ai dương à bục mối miền con buồn nè con nâng à bục nâng mà đài sạp tư thọp xâm bát chạy ôi con ô chân tư nơi xa lạc lạ à con phải nhu thay nè ôi dương con miền thọp chờ nè hãy bởi thân chứ con miền bà bôn chóng con ôi tư bôn chóng ôi à con chóng ba nè dương ọt chân miền thầy dương nâng tư chân nung khí ôi con chạy ôi dương hỏi thay dương thầy niên chăm con tư có mau chân nôm men ơi ơi anh cha hơi mọt tầm mũi ơi anh bạch khó lấy đầy lơ đầy khổng thọp xâm bạch ấy ơi mà con này ôm á ơi anh chăm tầm đuôi chú mùi con á con ơi mà chan của chai đấy ơi nó khơi tàn con á bởi con tầm niên chăm ơi chẳng ơi có sợ bài đá chai ơi con nó đó tầm du tầm bóng con kia vô mà chun men nhôm chun cho chun láng kẹp tầm du lên nhầm á à bôn bà chăm à bôn bà chăm à bôn ơi ọt ọt skôm tới du du khó tầng co bà bò họt tiệt chư phong ai cha khao ai mà chỉ cách che nâng luôn cua thì miên tất cả đời tất cả chia à con kia là vô đó là con vô giúp con mi lên vô mà ơi à bon mà cha mà bon à bon mà cha mà bon à ở ớt co bò coi ta bom các ba chỉ công ai cha bay của comment lôi của comment co của comment bởi cầm lăng miến từ ti chưa nuôi kế bà lấy đào lên như đôi tam đang nhiệt tư ná coi mưa tập lời kế à comment môi nó về máu xua ta ôm ai mà mấy cô cầm sọt mấy thà con đăng con ai ai chăng tới
អូអូមឯងធ្វើតាមខ្ញុំអូមឯងរកពីងមួយមកតានឹងក៏គាត់រកពីងបានមួយយឺមិនធ្វើម៉េចជីកជីកក្រុមផ្ទះហើយឲ្យគាត់ជួយនោមដាក់ពេញហើយកប់យកកណាត់ចូលមកដល់ជាប់ដាក់ក្តារសកត់ទៅលើលុបដីតានឹងក៏ខំធ្វើតាមបានលីមួយនោមនឹងមកពីងកប់ក្រុមផ្ទះហើយគាត់ទៅតាមក្មេងនឹងអាក្មេងទៅដើរនិយាយតាមភូមិហីតានឹងល្បិចចឹងណាគាត់ទុកមីគាត់មកពីងតើឲ្យកូនណាទេគាត់ចង់ពិសោធន៍មើលបើកូនណាដឹងគុណគាត់ឲ្យកូនហ្នឹង បកូនណាចេះចាំម៉ែចាំឪចាំគាត់គាត់ឲ្យកូនហ្នឹងបកូនណាចេះចាំម៉ែចាំឪចាំគាត់គាត់ឲ្យកូនហ្នឹងបើទុកឲ្យកូនហ្នឹងទៅនិយាយទេអាប្អូនម្ដងទៅនិយាយតែចឹងតានឹងលឿនល្បិចគប់ទុកមីមកពីងចង់ពិសោធន៍ចិត្តកូនមើចង់ដឹងកូនណាកតញ្ញូខ្លះអាកូនប្អូនលឿចឹងហូអាបងគ្មានដឹងឯងដឹងតាអញឯងដាំបាយទៅចាំឪទៅនោះបំរុងឪធ្វើកូនកតញ្ញូហ្នឹងពេលហ្នឹងយល់ដល់ពេលទំនុកបំរុងឪហូបលែងខ្វះចាប់ពីថ្ង
ដល់រតទៅរយនៅម្បានអាចារ្យមួយប៉ុន្តែមានអាចារ្យស្រុកយើងខ្ញុំណាអាចារ្យស្រុកគេអាចារ្យនឹងគាត់មានកំណត់លោកគាត់ថាបើអញទៅចែកមាសវាគួរតែបានចំណែកអញខ្លះដែរហើយចឹងគាត់តែមកចេះយកភួយមកជួតក្បាលហ៎អានឹងទីស្ទាបមកយកមុងវិញយកមុងមកជួតក្បាលហើយគាត់ស្ទាបពីលើមើលអានេះក៏ផាងដែរម្លើយគាត់ក៏ទៅនិយាយប្រាប់កូនកូនថាឥឡូវកូនទាំងអស់ស្ដាប់ខ្ញុំណា កូនស្រីស្រីកាន់ល្អឲ្យឈរពីក្រោយកូនប្រុសប្រុសអាកូនប្រុសប្រុសទាំងបួននាក់លើកពីងឡើងដាក់លើក្បាលខ្ញុំខ្ញុំរាប់ថា 1 2 ស្រ័យមាត់ពីងស្រ័យ1 2 3 ចាក់ចាក់ពុបឈូមកលិចពេញមួយឈ្នួតក្បាលគាត់នឹងហោស្រោចិត្តមកខ្លួនគាត់ខ្ញុំគាត់កប់ប្រហែលជាមួយខែ2 ខែឡើងតាយញោមមកស្អិតចិត្តទាំងអស់តានឹងចិត្តមុខចិត្តមាត់ចិត្តភ្នែកស្រាប់តែហោពូមកអាកូនកូនស្រីវាស្អីមិនទាន់គិតមើលឯខ្លាចចាញ់គេគិតតែពីការផ្សិនមកការបែរបានខ្លះឡើយម្នាក់តែបើតាតានឹងគាត់ធំខ្លាំងចង់សន្លប់គាត់ប្រឹងរើបើផ្នែកទុះទុះទៅប៉ុនកូនដៃធំខ្លាំងគាត់
nó nhôm cất tử ai chăng á bán cho cái thà nâng ơi tô ra bỏ hải cha pro ca lộp lốn tô ra bỏ con pi pro tay mình đăng con mai con ư ai bơ sân chim mau phẩm rơ mai phẩm rơ ư sân tầm mau phật na trong trong ban liếp sạc ra bê đã ớt bị con tây cái lô ban đi mà anh ban tây nô ban kê nô mà anh như chăng á ai chăng bán cho cái thà ơi con nâng thử từ tu ban rồng vốn chăng để cho bạn à lời dương anh ấy ớt tê nhôm nát thử bọn toàn khai lưu lò nát chỉ đẹp là sân đây chùn po con cháu ở rô si miên ban cát ca bên cung để chạy để chung chiều vai anh to điên tư ai nhiên nhôm được dây được ta put tập bò ra sát cho rùm khăn ông tì ni sông mẹ ban sông mẹ ban chùm đàn phót tục phót phây cru ca chừng rây chẳng lai ca chít nà nà có mòi khóa có mòi khuân có mòi khuân có mòi thlong có mòi cô có mòi vơ tên ở rút prét đê đê chà nà sô ra cài lai ca chít nà nà ban mà nụ tiếp đá đôi xích đây bà thân ai nhôm nát ca sầm đáy bà nè ê văng